Jadi sekarang kita kedatangan sebuah laptop yang ini sudah sangat lemot sekali. Maka dari itu kita mau ganti hard disknya dengan menggunakan SSD yang baru. Langkah pertama kita buka casing laptopnya terlebih dahulu, kemudian kita lepas hard disknya. Bang, ini kenapa hard disknya dilepas? Iya, karena supaya lebih optimal saja, jadi hard disknya kita nggak usah pakai saja. Dan di sini untuk SSD-nya juga sudah cukup gede di 256 GB. Kemudian kita lepas hard disknya lalu pasang SSD barunya. Di sini sudah ada slotnya tersendiri. Kemudian kita tutup kembali casingnya, lalu langkah terakhir kita akan melaksanakan install ulang Windows-nya. Setelah diinstal ulang, laptop ini kembali menjadi sebuah laptop yang sangat sat-sat was-was dan ini sudah sangat nyaman untuk dipakai kerja lagi.